Kæru hlustundur, á þessum tímum heimsfaraldar þurfum við ódæmigerða lausnir. En hversu langt getum við og eigum við að ganga sem ríki, sem löggjafi og samfélag þegar við viljum heimsfaralds til lífs en með réttinda okkar ósterta? Í þáttinum í dag munum við ræðum upp aðgerðir og réttindi á tíma COVID. Með okkur eru þær Halla Kolbeinsdóttir og Helga Vala Helgadóttir. Halla Kolbeinsdóttir er sérhæfð í vefa- og tæknimálum og hefur hún starfað hér á Erlendis í tæplega 2 áratugi með slík mál. Hún Helga Vala situr á Alþingi Íslendinga, en áður starfaði hún sem lögmann í eigin rekstri. Velkomin í þáttinn. Takk. Takk hella. Heimsfaraldur, löggjöf, réttindi og tækni. 1918 voru við ekki beintengt heiminum á internetinu og maður getur sagt að núna eru ódæmi gerðir tímar og það eru lausnir sem við erum að reyna að finna inn á Alþingi og í tækniheimum til þess að koma þessum faraldi til lífs. Þetta hefur aldrei gerst áður og við erum svona kannski svolítið að finna hvaða lausnir við getum gert á þess að það skerði á okkar réttindum. Ég kannski byrja með þér, Helga Vala. Þegar við tölum almannahagsmuna og við tölum að við þurfum að finna lausnir, tækni kemur auðvitað að því, en fyrir tæknana kemur kannski þessi grundvallar réttindi sem verða að vera virt, eða hvað? Er til löggjöf til skemmri tíma? Getum við breytt lögum til skemmri tíma? Og verður ástandið það sama eftir á? Þetta er mjög víð spurning. Við erum auðvitað með ýmiskonar ákvæðu mannréttindi sem má ekki ganga yfir. Og á svona tímum eins og við erum að upplifa núna, þá erum við auðvitað, það reynir á þetta. Fyrsta sem að mér dettur í hug svona friðhelgi einkalífs. Persónurétturinn, réttur til fjölskyldulífs og svo framvegis, réttur til að fá heilbrigðisþjónustu. Þetta eru svona þau ákvæði sem og eignarrétturinn. Þetta eru þau svona ákvæði, mannréttindar ákvæði sem bæði eru bundin í stjórnarskrá en líka í mannréttindasáttmála Evrópu og Sameinuðu þjóðanna. Þetta eru svona þau ákvæði sem helst reynir á, myndi ég segja núna. Að þú myndist á tæknina þá er hún auðvitað að hjálpa okkur mjög mikið á ákveðnum sviðum og þar erum við með mjög skýra og nýuppfærða persónuverndarlöggjöf bæði hér á Íslandi og við svona leiðum okkar löggjöf af því sem að þekkist í Evrópu og þetta er svona mikið til reynt að hafa þetta svona sömu reglur allavega í hinum vestræna heimi. Þannig að það er sú löggjöf sem við erum að horfa á núna í kringum allt þetta. En ábyrgðarsviðir ykkar inn á þingi og almennt í stjórnsýslunni skerpist auðvitað núna á þann hátt að það eru auðvitað áhættumat sem verður að vera til staðar að þið þurfum að hugsa svolítið, kannski ekki út fyrir kassan, en þið þurfum að hugsa til kannski í öðrum ferlum, öðru verklagi og ég get ímyndað mig líka bara verklagi inn á þingi, eða þetta líka hefur raskast eins og annar staðar að það er erfiðara að vinna þessa vinnu. Já, alveg klárlega. Þingmál sem hafa komið inn í þingið, við fengum í velferðarnefnd, ég formaður þar núna, tók við af Halldóru Mogensen, ykkar þingmanni, pírata, að við fengum þingmál þangað inn bara strax í byrjun, þar sem við þurftum að í rauninni skerða rétt lyfja heildsala og til sölu hvert sem er. Það var fyrsta þingmáli sem við fengum núna í þessu. Og þá erum við, þú veist, að því ég orða þetta svona skerða rétt, en með því litla lagafrumvarpi sem var í rauninni skuttlaðin í þing, ókynnt, það mátti ekki láta vita af því fyrirfram að þetta var svona neyðarlög, þannig að það fór ekki inn á þessa hefðbundu samráðskátt stjórnvalda, heldur bara fór beint inn til okkar og var afgreitt samdægurs, allar 3 umferðirnar. það er auðvitað mjög óhefbundið. Venjulega er þingmáli dreift og það verður að verða líða 2 dagar frá því að máli er dreift þar til að fyrst má byrja að tala um það inn í þingsal. Þetta er svona mjög stífar reglur og þegar að búið er að klára fyrstu umræðu um máli þá fer það inn í þingnefnd og þanga fá við inn fjölda gesta og fjöllum um það og ræðum það svo eftir gesta komur okkar á milli og svona. Og svo fer það í aðra umræðu og það getur tekið langan tíma og stundu fer það aftur inn í þingnefndina eftir það, kannski einhver fleiri álitamál og svona og svo fer það í 3. umræðu þar atkvæðagreiðslu og það verður að lögum. Í þessu tilviki var allur þessi prósess að eiga sér stað á 2-3 tímum. Já. Vegna þess að þetta snerist um það að banna heildsölum og lyfjaframleiðendum á Íslandi að selja lyf úr landi ef að upp kemur sú staða að það verði lyfjaskortur út af þessu ástandi. Já. Þetta er auðvitað persónuski eða svona frelsi eignarréttar í rauninni. Já. Og réttinda missir fyrir þau fyrirtæki. Já, það er það, En þetta eru þetta ekki algilt, en þegar þessi fyrirtæki er að selja út úr landi þá fer það í gegnum tollafgreiðslu og það er þá tollurinn sem að flaggar við lyfjaeftirlitið og landlækni að það sé verið að senda þetta úr landi. Það eru þetta líka skerðinga á ákveðnu frelsi, það er verið að upplýsa um hluti sem að alla jafna er ekki verið að upplýsa. Þannig að það er svona, þetta reynir bara þetta pínulitla mál. Reynir á fjölda atriða. Svo tollurinn verður þá einhvers konar eftirlit? Já, tollurinn eru þetta alltaf eftirlit. En eftirlit að innvið? En þarna þurfti þetta viðbótar eftirlit að koma í veg fyrir sölu nauðsynlega lyfja úr landi. Já. Er neyðarástand? Já. Það er neyðarástand. Það er neyðarástand allan heim. Já. Og það er ástand fyrir því að við þurfum að klárlega hugsa út fyrir bóksið, að því að þú tókst þannig til orða áðan, þá þurfum við algjörlega að hugsa út fyrir bóksið, en um leið þurfum við, löggjafinn, að vera mjög vakandi fyrir því að vera gagnrýnin, að vera vakandi, að vera alltaf að spurja líka spurningana sem eru kannski augljóslega svörfið. En við verðum að hafa það kortlagt, að við höfum þó allavega spurt, En hvað með þetta? Við verðum bara að vera öll á tánum. Af því það er nákvæmlega í þessu ástandi sem er mikil tilneying til þess að maður vill bara einhvern veginn hjálpa til og láta hlutina ganga og auðvita, má ekki verða lyfjaskortur og þá ætlum við bara ekki spyrja neitt spurninga. Ég meina, við erum með fleiri svona, nákvæmlega svona mál inn í nefndinni sem hefur reynt á ýmislegt svona. Og maður verður að vera vakandi og það er áskorun fyrir okkur af því að á sama tíma erum við auðvitað líka bara alls konar fólk, 63 einstaklingar sem að díla við ýmislegt, sumir smitast, sumir eiga mjög veika aðstandendur, sumir verða að vera í sóttkví út af viðkvæmum aðstandendum og svo bara er þetta allt svo skrítið. Ég meina, fólk er að missa vinnuna og framfærsluna og allt og ég meina, við erum líka hluti af samfélaginu þó að við séum í þessu skrýtna starfi. Já, algjörlega. Þú nefnir hvernig ferli venjulega er með frumvarp að lögum, hversu langt það er og að fleiri koma að og gera svona langt ferli á hvað það eru 2-3 tímum. Það hefur þetta áhrif og hvernig það er gert. Það er maður að gæta alls konar hlutum og fara varlega að vera varkár með hvernig það er gert og hvað áhrif þau mun hafa. Það er nefnilega sambarlega svolítið eins í tækni heiminum, myndur ekki segja það Halla, þegar það er verið að þróa, búa til eða byggja tækni á hraða, án eftirlits eða kannski ekki beinlínis eftirlits en án þess að einhver fer yfir. Jú, algjörlega, þetta er reyndar ágætið samlíking af þessu leyti. Í hugbúnaðargeiranum erum við svolítið vönd í að vera með rosaleg deadline. Það sem að svona undir lokin er oft verið að vinna fram á nótt, með stórt teimi að vinna fram á nótt og þú þarft bara að ná þessu deadline, þú þarft bara að koma þessum hugbúnaði út og að sjálfsögðu er alltaf verið að reyna að prófa hluti og passa upp á alla hlutina, en þegar þú ert að flýta þér þá er svo hætt við því að hlutir detti á milli. Og það er einmitt það sem að ég held að ég og örugglega margir hafa svolítið áhyggjur af einmitt með þetta ástand. Það er svo auðvelt að svona slæta hlutum í gegnum löggjöfina þegar kemur upp neyðarástand. Náttúrulega bara langbesta ef það er einhver, og nú er ég ekki að segja það sjálfsvoleiðis, en ef það er einhver óprútnir aðlar í valda stöðum, það besta sem þú færð er stríð eða svona heimsfaraldur. Þannig að það er ofslega gott að vita að eins og ríkisstjórnin okkar sé að passa upp á hlutina og það sé verið að vanda til verka. Já, algjörlega, en sambarlega með þessu tvo hluti þá væntanlega horfum við á hver kemur á borði, hver kemur ekki á borði, hver kemur á borðinu en hefur ekki frelsi til tjáningar, hvernig lítur samþykki út, hverja hagsmuna erum við að gæta, hvernig verður eftirfylgnin eða eftirlitið og hvað gerum við eftir á. Og það er væntanlega sama nú var landlæknir sem sagt að gefa út app um daginn, app sem hefur verið notað öðrum löndum en þó örfáum löndum að miða við löndin sem hafa þurft að takast á við þetta nýja ástand heimsfaraldar. Og ég velti fyrir mér þegar við erum og þurfum að gera hlutina á metraða og við þurfum að fara yfir hluti, hvort að það er löggjöf eða kóði, fyrir mér er það svona svolítið það sama. Út af því það hefur sambarlega afleðinga. Hvað finnst ykkur, ég byrja kannski með þér Halla, hvað finnst ykkur vera mikilvægastu punktarnir að fara yfir? Ég held að við þurfum að halda áfram að byggja því sem við höfum. Það er rosalega mikið traust til ríkisstjórnarinnar, koma út, það er búið að vera að gera kannanir og það kemur út að það er mikið traust til landlæknis og heilbrigðisstéttarinnar og ríkisstjórnar, og við þurfum að halda þessu trausti og það er rosalega mikilvægt að við höldum þessu trausti, en hvernig gerum við það? Þú þarf að gefa út app eins og rakningar appið og rosalega margir búnir að sækja appið, allir bara með í því að þetta er mjög mikilvægt að ná í þetta app og nota það. Það stuðaði mig að ég átti erfitt með að komast að því hver skrifaði þetta app. Ég treysti landlækni og embættinu og ég treysti því að það sé verið að vanda til verka, en sem tæknimannskja fannst mér ofsalega erfitt að ég gat hvergi fundið upplýsingar hver skrifaði þetta og það bjó til tortryggni í mínum huga. Ég þurfti að grafa eftir þessum upplýsingum og ég held að þetta sé nú bara yfirsjónað því það er allir að flýta sér rosalega mikið og vera að koma appinu út og ekkert mál, og þessu tilvikið held ég að sé mjög mikilvægt að þessar upplýsingar séu bara bættar, séu bara sett inn á vef, hvort sem er hjá á COVID-vefnum eða í Play Store og iPhone Store eða í App Store-inu, bara hafa þessu upplýsingar, að séu einhverju upplýsingar þetta, af því að fólk verður að geta sótt þessar upplýsingar til þess að vita að traustið sé, sé ástæða til þess að treysta, að það sé ekki verið að loka á bara, það er voðalega erfitt að segja við fólk að þú verður bara að treysta yfirvaldinu af því að nú eru neyðartímar. Það finnst mér, það er hættulegt, finnst mér. Já, ég hef unnið í löndum þar sem það er gert ofta ítrykkað og það fungerar mjög vel, en það er ekki lönd sem ég myndi kalla lýðræðisleg lönd. Og það er kannski svolítið það. Þetta er kannski pínu öðruvísi inn á Alþingi, út af við sjáum hver kemur að frumvörpunum eða hvað. Hvernig, já. Mér finnst þetta að vera, það rýmar algjörlega við það sem við erum að fást við. Af því að þú talaður um það, Halla, að það væri mikið traust til ríkisstjórnarinnar og ég upplifi þetta svolítið þannig að það er búið að hamra það mjög fast í okkur. Nú erum við í þessu saman. Við erum í þessu saman og við stöndum saman og það er svolítið mantran út allan heim og svo sannarlega er ég með í því, við erum í þessu saman og ætlum að gera allt sem við getum til þess að láta hlutina ganga. En við í stjórnarandstöðunni, af því að Samfylkingin er í stjórnarandstöðu, til þess að því sé nú haldið til haga fyrir þá sem að vita ekki í hvað flokki til dæmis ég er, að við höfum kallað svolítið eftir einmitt þessari samvinnu frá ríkisstjórninni, af því að þegar að málun eru komin inn í þingið, þá hefur samvinnan verið nokkuð öflug inn í velferðarnefnd og inn í hinum nefndunum, þá hefur tekist gott samtal, en ríkisstjórnin hefur einhvern veginn ekki treyst sér til þess að bjóða stjórnarandstöðunni að borðinu þegar að einmitt er verið að vinna öll þessi mál. Mm-hmm. Og ef maður velti fyrir sér sko nauðsynlegt að fá fólk að borðinu, þá er ég algjörlega sammála því, en við þurfum að vita hvaða fólk er það sem að ríkisstjórnin kallar til að borðinu hverju sinni. Að því stundum heyrum við að fulltrúar úr fulltrúar launþega úr ASÍ eða hvar sem er, að þau einhvern veginn segja, já, jú, það er ágætt samband og stundum heyra þau ekki neitt og vita ekki hvað er að gangi. Og svo koma aðra raddir, já, þetta frumvarp, þetta var nú bara samið inn í hjá samtökum atvinnulífsins. Mm-hmm. En við fáum ekki að vita, er það rétt? Hver kom að þessu? Hver kom að því að semja þetta þingmál sem við fáum svo inn til okkar? Það vantar einmitt líka í okkar app sem er frumvarpið eða þingsályktun til aðan sem við fáum. Nákvæmlega. Hvaðan kemur þetta? Já. Hverjum þjónar þetta? Er verið að tryggja almannahagsmuni hérna eða er þetta sérhagsmunir? Og þar kemur að okkar eftirlits skildum Já. Á sama tíma og það á að vera að vinna þetta alveg brjálæðislega hratt. Já, og þess vegna skiptir svo miklu máli þetta virka samtal og þess vegna fáum við inn allar þessa gesti venjulega fyrir nefndirnar og allt þetta. Og þess vegna þurftum við að vinna nánast allan sólringin hérna eina vikuna í velferðarnefnd, af því við vorum með tvö þungmálin í okkur sem að tók miklum breytingum hjá okkur. En þú veist, þetta skiptir máli til þess að við glötum ekki þessu trausti. En þá væri frábært ef ríkisstjórnin myndi sýna okkur traust á móti með því að kalla okkur fyrir að borðinu og segja, þetta er viðfangsefnið, hvernig leysum við þetta? Og við gerum þetta saman. Já, og það getur líka, og það er bara hreinlega miklu erfiðar að vinna en traust eftir á, en það er að byggja hluti frá grunni, grundvallar, á trausti. Eitt í báðum atriðum sem þú nefnum sem ég hef áhyggjur af, er þetta mat, er þetta nauðsynlegt og er þetta gæta meðalhófi? Og það er eitthvað sem ég hef unnið með mikið og sem ég kannski gerir mig grein fyrir að núna er frekar erfitt út af því að það er hlutir sem verða fljótari og oftara ítt til hliðar þegar við erum að drífa okkur. En þau þingmál sem hafa komið inn, núna er kannski tæknilega segja þetta app, en það eru margar aðrar tækni hliðir af þessum heimsfaraldi sem koma til máls líka, sem eru við að taka þingmálinn sem eru nauðsynleg. Hvernig fer þetta mat fram? Út af það vantaði mér til dæmis með appið. Eru aðra lausnir til staðar? Er búin að fara yfir hvað möguleikar eru? Hvers vegna endur við á að appinu? Og sem sagt er það nauðsynlegt? Og er appið að gæta því meðalhófi? Sem sagt er það að ganga á langt í það sem það þarf að gera? Og það er svona eitthvað sem er unnið með ekki bara innan við tækni en líka innan við bara stefnugerð almennt. Mm-hmm. Í tæknigeiranum, svona tech policy, það er alltaf talað það ef ég maður sletta the necessary and proportionate. Mm-hmm. Hvernig hefur það verið, og nú gerum alveg grein fyrir að þú ert hérna sem einstaklingur og ert ekki að tala fyrir hvorki Alþingi, mm-hmm. né kannski flokkin þinn mm-hmm. eða sambarlegt, en að þínu mati með þeirri vinnu sem þú ert búin að vera að vinna núna bara síðasta mánuðin, hefur þetta verið erfiður þáttur? Já, hefur það verið augljóst? Já, sko, þau mál sem við höfum verið að afgreiða inn í þinginu, það hafa verið mjög skýr viðbragðsmál mm-hmm. við COVID. Að gefa undan þá frá einhverri CE-vottun á hlífðarbúnaði, til dæmis. Þú veist að við megum kaupa einn hlífðarbúnað sem er ekki vottaður svona, af því að það er neyðar ástand. Já. Meðalhóf, ég meina þetta eru viðbröð við neyðarástandi. Meðalhóf þegar kemur að því að grípa alla vinnandi einstaklinga þannig að þeir fara 75% á launaskrá hjá ríkinu. Ég myndi segja að það sé þú veist, þetta eru auðvitað alveg svakaleg aðgerð. Þú veist, alla, hérna, já, þetta eru ekki allir vinnandi einstaklingar, en þetta er núna komin upp í sko 30.000 umsóknir. Þetta er rosaleg aðgerð og ég veit, sko, ég myndi segja nauðsynleg, já, en svo getur maður orðið ofsalega vitur eftir 5 ár og sagt, þetta reyndist ríkissjóður svo dýrt að hérna, við hefðum átt að fara aðra leið. Já. Þú veist, það getur alveg verið að við stöndum frammi fyrir því, en ætlum við að fara að tefja málið núna og velta því fyrir okkur núna. Við höfum engar forsendur til þess að meta það núna, hvort að við séum að fara rétt að leið núna eða ekki. Við vitum það ekki. Nei, og þess vegna er verklag og ferlar væntanlega núna út frá einhverjum forsendum það eina sem við höfum. Að vera svona kannski með einhvern innri eða ytri tjekklista til að segja hvernig, hvað, hvernig, hvers vegna og hvaða forsendum og við höfum það þetta sem manneskjur alltaf. Já, en ég meina núna erum við líka að treysta mjög mikið sérfræðingum í smitvörnum, sjúkdóma fræðingum og út allan heim. Og við sjáum það alveg að löndin að bregðast ólíkt við og sko að því ég hef einhvern veginn í þessari innilokun allt í einu farið að horfa á blaðamannafundi Donald Trump, ég veit ekki alveg hvað hérna, en þetta er einhver stúdía hjá mér sko og hann fór þetta með heiminskautum, stelpa mín er að læra í Bandaríkjunum og hann fór með heiminskautum og sagði að þessi veira væri ekki að koma til Bandaríkjana fyrir 2 vikum. Já. Og þetta væri bara einhver hérna, panik í Evrópu, þetta væri bara eitthvað Evrópu sjúkdómur og þessi kínverska veira og eitthvað og svona. Og svo allt í einu í vikuna, á 3. og miðvikudag núna, þá fór hann að tala eins og einhver hefði náða teljur og trúum að hann yrði að vera skynsamur. Að það væru 1.000 að deyja í Bandaríkjunum og hann gæti ekki talað eins og þetta væri ekki neitt. Og þá tók hann 2 fundi þar sem hann var bara svona rólegur og yfirvegaður og þetta er hræðilegt ástand og við verðum að bregðast við. Svo tók hann einn fund eftir það þar sem hann heldi sér yfir heilbrigðisstarfsfólk og fór að kenna þeim að vera að stela hlíðarbúnaði. Og svo í gær þá var bara komin gamli Trump sem ætlaði bara að losa samkomubann fyrir páska. Æ, þið vitið, þetta er bara, og skilabóðin, þú veist, þetta er svo hættulegt af því að sko leið og við verðum að vera gagnrýnin og megum ekki fylgja öll í blindni og verðum að hugsa og allt þetta og meðalhóf og allt þetta, að þá er sko, hann er valdamesti leiðtogi á jörðinni. Já. Og það er fullt af fólki sem hlustar á hann og heyri kannski bara blaðamannafundinn í gær en ekki það sem gerist í kvöld. Já. Hvað ætlar hann segja í kvöld? Og að ég heldur bara að þetta verði búið hérna á laugardaginn, að því það er laugardaginn fyrir páska. Og hvað þá? Að ég skiljiði. Það er líka þetta. Einhvers staðar þarf maður bara að gera einhvers konar samkomulega við ætlum að treysta, þú veist, þessu fólki sem hefur þá allavega smá vita og ég veit ekki þau smitrakninga sko. Og ég verð bara einhvern veginn að treysta því að það sem að þau leggja til sé skynsamlegt. Já. Þó að það sé ókslega dýrt fyrir okkur. En talandi um það, þá þetta samstarfsverkefni sem núna er að myndast á milli hinu opinbera og einkaaðila, hérna, sem á íslensku heitir Íslenska erfðagreiningin. Já. Það er Íslenska erfðagreiningin, en var auðvitað keypt af bandarísku fyrirtæki sem svo var keypt af kínversku fyrirtæki og er ennþá auðvitað banki lifandi íslensinga bókin okkar. Þetta samstarfsverkefni hef ég heyrt svona svolítið deilir íslensku þjóðina, annarkort það er búin að vera mismunandi opinbera og hérna einkarekna samstörf í mismunandi löndum, ég hef hort þar sérstaklega til Norðurlandana, en ekkert eins og á Íslandi. Þetta er svolítið sérstæða sem Ísland hefur, og Íslenska erfðagreiningin auðvitað með sérstöðu bara á heimsvísu, hvað varðar þeirra starf. Þetta samstarfsverkefni, það sem ég hef allavega heyrt er annarkvort finnst fólk þetta frábærasta hugmynd í heimi og við erum svo heppin með þetta, eða það finnst fólk þetta vera bara algjört bull. Og ég er svona kannski að forvitnast á svona ódæmigerðum tímum, þá verðum við öll að standa saman og við verðum að koma saman og við verðum að vera saman og það er bara saman og við getum gert þetta. En hvað þýðir þetta saman og á hvað forsendum á hvað og hver gerir hvað í hvað hlutverki? Það er kannski eitthvað, já, ég heyri kannski þér fyrst, Halla, svona samstörf þegar þau myndast á milli opinber og einkaaðila. Þetta er eitthvað sem ég held að við þurfum að vera varkári yfir því þetta er auðvitað mótandi. Já, Íslenska erfðagreining og gagnagrunnurinn sem að þau eru með yfir íslenskt erfðaefni, þetta er frábær hlutur upp á vísindina að gera. Ég hef dauðans áhyggjur af þessum upplýsingum samt, ef búið að kaupa þetta eitthvað annað til einkafyrirtækis, hvað er hægt að gera með þessi gögn? Er náttúrulega hægt að gera fullt af hlutum með þessi gögn sem að koma einstaklingum mjög illa, eru vondir fyrir einstaklinga. En fyrir vísindasamfélagi er þetta frábært og þetta er náttúrulega rosalega erfitt að eiga við svona hluti, því að tæknin er frábær og tæknin er ræðileg. Og því meira sem að, í gegnum árunum, því meira sem ég hef lært tækni, því meira verði ég svona pínu hrædd við hvað er hægt að gera og hvað er í raun og veru auðvelt að gera mistök, þar sem allt innu leka upplýsingar sem að eiga ekki að leka, og það er svo erfitt að eiga við þetta. Og ég svo sem ekki mennin svör við því, hvernig við höfum að haga hlutunum. Bara það er svo ofslega mikilvægt fyrir vísindasamfélagið að komast í svona gögn og geta gert sína rannsóknir. En við náttúrulega bara erum manneskjur og fólk er rosalega ólíkt og með mismunandi áherslur á hvað er mikilvægt í lífinu. Þannig að það er aldrei að vita hvað kemur fyrir gögn. Og svo er líka þetta þegar við erum komin í aðstæður eins og við erum í núna. Helga Vala, þú myndist á þessa möntru, við erum öll í þessu saman og gerum þetta saman og auðvitað ætlum við að vera saman í þessu og standa saman og svona, þetta er komin svolítið mantara og sem er frábært, en líka en svolítið hættulegt. Það vil svo til að ég flutti til Bandaríkjana nokkrum dögum fyrir 9/11 og ég flutti til Suðuríkjana og ég var búin að vera þarna ég flytt þangað og 9/11 gerist og það umturnar þessu samfélagi sem ég þekkti ekki áður og ég kynnist þessu samfélagi bara á þennan hátt og rúmu ári seinna þá er ég bara búin að vera inn í þessu samfélagi og horfa á fréttirnar þarna og það kemur, ég er bara á gangi á einhverju götu hjá háskólanum sem ég er í og það kemur fréttastöð beðið mig viðtal og þau eru að spurja fólk hvort að þeim finnist að Bandaríkin eigi að ráðast inn í Írak út af 9/11 og ég neitaði þessu viðtali að þegar ég var hrædd um að tjá skoðanir mínar að því að ég var nokkuð sannfærð um að mér yrði hent út úr landinu fyrir að vera með skoðanir sem samræmdust ekki möntrunni, USA, Land of the Free, Home of the Brave, þetta var rosalegt, það var svo rosaleg mantra sem fór í gang eftir 9/11 þarna og ég áttaði mig líka á því að allar fréttirnar sem ég heyrði sem voru búin að sannfæra mig svona nánast um það að það væri bara rétt að ráðast inn í Írak, ég vissi samt að ég var ekki með alla myndina af því ég komst ekki almennilega í gögnin og fréttirnar og upplýsingarnar sem ég vantaði frá öðrum stöðum eins og í Evrópu og svoleiðis að En það var svo áhugavert að horfa á hvernig þessi mantra hafði áhrif á fólkið í kringum mig og hvernig fréttirnar þetta voru bara skilaboðin, þeim var dælt út og það voru allir bara komnir í Home of the Brave, Land of the Free, Home of the Brave. Það er hættulegt. Og við þurfum að passa okkur á því að við erum samtaka, gerum þetta saman, en höfum upplýsingar verið á hreinu. Pössum upp á að fólkið sem hefur ekki völd viti samt hvað er í gangi að upp á því marki sem að er við hæfi að sjálfsögðu. Því við verðum þetta traust sem að yfirvöld hafa, það er ekki í eina átt, þetta verður að vera í báðar áttir. Mér langar svolítið að koma inn á þetta, af því að það er nákvæmlega þetta sem að maður er líka að fylgjast með út í heimi. Þetta sem þú ert að tala um, sko, við verðum að vera vakandi. Við í stjórnarandstöðunni á Íslandi, þar sem að ríkir þetta mikla traust og við erum í lýðræðis þjóðfélag og við treystum því að ríkisstjórnin að þau séu ekki fávitar. Við gerum það, jafnvel við í stjórnarandstöðunni, skiljiði. Ég meina, það ríkir traust. En að samaskapi þykir mér og ég hef talað fyrir því á öllum fundum sem að ég hef verið á með mínum þingflokki og þau hafa svo borið það áfram að það er gríðarlega mikilvægt að þingið sé virkt, að það sé ekki kippt úr sambandi. Af því við áttum að vera komin núna í eitthvað páskaleyfi í vikunni fyrir páska og svona og það áttu bara að vera þingfundir þegar voru að koma inn mál sem að varðaði COVID og ég sagði bara að það kemur ekki til greina að þingið sé sent heim á þessum tímapunkti. Við verðum að fá að nota okkar rétt til þess að fara inn í þingsal og spyrja hvað er að gerast, hvað eru það að gera núna, af því það er okkar hlutverk, það er okkar skylda og við verðum að standa í lappirnar hana. Svíjar, þeir voru að taka ákvörðunum ríkisstjórnin þar að segja að aftengja þingið. Að ríkisstjórnin mætti fara fram og setja lög og setja reglur án aðkomu þingsins. Og þau voru rekin tilbaka með það. Og núna er verið að setja inn eitthvað ákvæði, þó bara hálfuleiti, af því þar er einmitt líka þetta. Við stöndum í þessu saman og við erum saman í þessu og ekki verið með leiðindi núna og ekki koma með einhverja pólitík og eitthvað svona. Þau náðu að setja inn það að ef að þau taka svona skyndilegar ákvarðanir, þá verður að bera það undir þingið innan ákveðins tíma og án tafar eitthvað svona. Já. En þau mega samt setja þessi lög og þessar reglur án þess að bera undir þingið. Fyrir mér er það óhugsandi að við förum þessa leið. Það bara kemur ekki til greina. Mig munar ekkit að koma á páskadag til þess að vinna einhver þingmál. Þetta eru þannig tímar, það kemur ekki til greina að þingið verið sent heim núna. Þú veist, við getum bara fært þingfundin, það er bara í stjórnarskránu, við megum bara vera einhvers þar sem eru alltaf 2 metrar á milli allra borða milli þingmann og við bara greiðum atkvæði með höndinni, sko. Við getum verið á þingvöllum, þið vitið. Já. Ég meina, nei, alvöru. Já. Það bara, fyrir mér er þetta bara gríðarlega mikilvægt að þingi sé á störfum að því þarna er eftirlits hlutverkið. Við okkar er að vakta. Viktor Orban í Ungverjalandi, ég meina, hann gerði þetta, hann bara aftengdi, hann fer bara einn með öll völd og hvað gerir hann? Hann byrjar á því að aftengja rétt kynrætt sjálfræði. Já. Ég meina, hvað er að frétta? Er þetta það mikilvægast að núna í COVID? Nei, meina, sjáu þið hvað þetta er hættulegt. Já. Þetta er svo hættulegt. Heyrðu, í Rússlandi í gær var læknir sem var að gaggrina rússnesk stjórnvöld fyrir að bregðast ekki nógu hratt við. Hún var bara handtekin. Henni var bara hent í fangelsi. Þetta var að gerast í Rússlandi. En þið vitið, þetta er svo nálagt okkur. Það er það og það er svo mjög lítið til að taka þetta úr sambandi. Ég meina það að hafa sérstakt ákvæði eins og Viktor Orban hefur til þess að setja blaðafólk í fangilsi fyrir að tala ósatt um heimsfaraldinn án þess að skilgreina hvað það er. Já. Án þess að skilgreina á hvaða forsendum eða hafa neinn, það er ekkit eftir það, það er bara fangelsi. Það stendur basically bara, það má fangelsa blaða fólk. Án dóms og laga. Já. Nei, ég meina án dóms og laga. Þú veist, þú þarft ekki að skoða hvað við komandi sagði eða vera með tímamark á fangelsisvistunni. Nei, það er ekki neitt. Nei. Það er bara kartblans til þess að gera þetta. Já. Og þetta er fjórðavaldið. Þetta er fjórðavaldið og það er mikilvægi hlekkurna milli fyrstu þryggja og okkar hinn að halda þeim svona svolítið eða ykkur ekki í þú veist hvað svo, en já, til að koma tilbaka, þetta er nefnilega Norðurlöndin og mismunandi lönd er að taka mismunandi á þessum heimsfaraldi og við erum bara að sjá það og við erum líka að sjá að við erum ekkert einangruð, við erum kannski einangruð sem einstaklingar núna til þess að gæta almannahagsmunum, en við erum ekkert einangruð á Íslandi þegar kemur að þessum að kemur að aðgerðum. 2009 þegar SARS-faraldurinn kom upp, þá ákvað Danmörk að ekki að fylgja WHO sem á íslensku heitir eitthvað. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin. Takk. Og var það eftir á hyggjan síndist að það var eitt besta mál. Það voru spillingarmál, þetta var fólk sem var tengt við stór fyrirtæki sem voru þéna á SARS á þessum tíma, fjölda fólk sem eru 200.000 manns dóu, en auðvitað í öðrum löndum og allt öðruvísi sjúkdómur og svo framvegis þannig séð, hvernig það fór með heiminn. Núna sjáum við, þú nefndir Svíþjóð áðan, núna sjáum við að Svíþjóð hefur tekið svolítið öðruvísi á þessum málum, þessum COVID-19 sjúkdómsmálum. Eigum við, því við speglum okkur oft í Norðurlöndunum. Við speglum okkur oft og það eru þetta, kannski erum við kannski aðeins öðruvísi spegil en við ættum að vera kíki, en við speglum okkur þó við þjóðir eins og Danmörk, Svíþjóð. Mette Frederiksen sem forsætisráðherra í Danmörk og ætlar að hægt og rólega byrja að opna Danmörk eftir páska. Svíjar eru ekki einu sinni með, þau eru með samkomubann núna á 50 manns en það hvorki löggæslan annað verið að fara eftir því, það engin ekkert eftirlit með því. Noregur kannski líkast okkur á þeim hátt að hvernig við erum að vera af hverju eða hvað sjáu þið sem öðruvís á Íslandi, hvað var það þetta? Útið við erum nefnilega ekki að speikla okkur í þessum málum sem mér finnst svolítið áhugavert. Halla, vilt þú... Á ég að byrja eða... Já, Halla, eða Helga. Það sem þetta kemur aðeins inn á pólitíkina. Það sem ég sé strax munin þarna vera sko að á Íslandi tóku stjórnvöld þá ákvörðun að fylgja fyrirmælum þríeikisins. Að fylgja því sem að þau segja. Þórólfur auðvitað, hann er smitt sjúkdómakallinn og fræðingurinn. Sóttvarnalæknir. Já, sóttvarnalæknir. Að fylgja þeirra vísbendingum. Þegar að Danir lokuðu öllu hjá sér, mjög snemma, fóru bara í eitt fyrir kvistbang. Já, gerðu það rosarætt. Þá kom sóttvarnalæknirinn danski og sagði, þetta er ekki að mínu ráði, ég hefði ekki gert þetta svona. Og það kemur í ljós að sko Svíjar eru að missa tökin á útbreiðslunni hjá sér og þar að verða mikið mannfall núna. Hættan að þegar þú lokar svona hratt og svona fljótt að þá endist fólk ekki í því. Nei. Og það er hættan, það verður bæði meira tjónu þetta og líka bara úthaldið. Og mér fannst það einhvern veginn vera svo, ég skildi þau bara þegar þau voru að tala um þetta. Þegar þau sögðu, við ætlum ekki að loka öllu strax af því að við þurfum að láta þetta endast fram yfir verstu kúrfuna og hún ekki eins og komin. Nei. Og það hefur virkað af því að það virðist vera sem þetta sé að dreifast hægar hjá okkur. Og nú eru önnur lönd farin að horfa hingað og segja, býtu hvað, af hverju gengur þetta þó svona vel á Íslandi? Við þetta getum ekki sagt, frábært, við erum bara með þetta og við þurfum ekki að gera þetta meira. Við vitum það ekki, en allavega virðist vera sem að okkur af tekist einhvern veginn að hæja þessu. Já. Af því að stjórnvöld hlustuðu á fræðingana. Talandi um að hlusta á fræðingana og hlýða, við erum kannski ekki alþekkt fyrir það hér á Íslandi. Nei. Við erum kannski líka fólk sem... Þess að þjófa búin til að fólki sem ekki líti, ef við segjum það þannig, sem gott og slæmt, en við erum þó að hlýða betur en við hefum allavega í mínu lífstíð nokkuð tíma gert, svo það allavega eitthvað, og hefum kannski líka bara í kraft þess að hvar við búum, með jarðskjálftana, með eldgosinu og allt hitt, þá almannavarnir eitthvað sem við tökum, við erum kannski ekki góða, kannski skipuleggja til lengri tíma, Danin betur þar, en við kunnum alveg á neyðarástand þau koma upp. Og ég held að það kannski líka hefur haft áhrif á hvernig við bara sem einstaklingar hefur tökið á þessum leiðbeiningum og vísbendingum sem við höfum fengið. Og þessi fordæmi til dæmis nú meira en 10 ár síðan en Íslendingar hafa verið fremst með sumarhluti eins og til dæmis hvað var það friðhelgi einkalífs, IMMI-pakkin sem... Það eru 4 frumvörpminni sem hafa farið í gegnum og það eru fleiri á leiðinni. Ég held að það búin að vinna átta frumvörp saman. Nú skil ég ætla að fara varlega með þessa tölur, en það er búin að vinna, setta frumvörpum og svo hægt og rólega eru þau að koma í gegnum þingi og þau komu þetta sérstaklega af friðhelgi einkalífs, þau koma af alls konar hlutum og ég sem manneskja sem hef starfað við netöryggi og öryggi almennt í mér en áratug að fá fullt af spurningum eftir að Íslendingar tóku upp app, COVID-19 appið, smitrakningar appið og fólk sem hefur hort til Íslands sem þetta safe haven sem eina landinast í heim, nú verða hlutirni líka mjög stórir varðandi Ísland erlendis, en við erum sem sagt landið sem vendar friðhelgi einkalífs, sem vendum uppljóstrara og landið sem tekur á og skilur hvað þarf að vera til staðar til þess að venda fjórðavaldi til dæmis og þess vegna finnst mér áhugavert, ég er búin að fá svo mikið af spurningum að hvað erum við eiginlega að gera? Þetta smitrætnings app, mistum við tökin? Erum við að ganga of langt? Eru fordæmi fyrir svona rafræna vöktunartól frá íslenskri stjórnsýslu, íslenska ríkinu og hvers vegna erum við að velja að gera þetta á þennan hátt? Því ég held að og fólk hefur bæði tjáð sig með á móti á samfélagsmiðlum og það er búin að vera skrifa greinar. Helgi Hrafn Gunnarsson, líka þingmaður, skrifaði grein í Kjarnanum. Það sem aðalpunktunum þar kannski var þetta með að hafa opin og frjálsan hugbúnað. Halla, þú komst inn á það áðan. Eitt er að treysta, ég get treyst Helguvölu, en það þýðir ekki, ég þarf ekki að fara yfir frumvörpin sem hún skrifar. Þetta gagnsæi er nauðsynlegt því þegar við, og það hefur þannig séð ekkert að gera með traust á einstaklinga. Það er líka bara að augu sjá betra en auga. Og Helgi og fleira hafa komið inn á og ég held að við sem höfum unnið einhvern veginn í tæknigeiranum og með öryggi höfum athugasemdir eða áhuga og kannski meira segja áhyggjur um þetta app og hvað gerist í kjölfarið því normaliseringin af rafræni vöktun það skiptir máli hvaðan hún kemur. Og þetta með samþykki, við vitum vel að samþykki er ekki bara að hafa möguleikan á að segja nei. Það er líka að hafa rýmið og öryggi til þess að geta sagt það. Og ef að þú segir já og samþykkir að app er að reka þínar slóðir og smitrakningsteimi kemur og við vitum ekkert almennilega, ég veit að það er fullt af góðu fólki að vinna í aðstofu smitrakningsteimið meðal annars nemendur í Háskóla Íslands og fullt af fólki, en hvernig við orðum hlutin á hvað við segjum, hefur þetta áhrif. Ef að þetta app þá kemur og ég er beðin heyrðu, viltu ekki bara gefa okkur gögnin? Hef ég rýmið til þess að geta sagt nei? Eða mun skömm vera í því og fylgja því að segja, nei, ég eiginlega treysti ekki. Hvað með okkur sem ekki hlöðum þetta app niður? Þýðir það að við erum vondikallinn? Erum við þá að gefa skít í íslensku þjóðina og heilsu hennar? Því frá uppruna erum við að tala um gögn sem í sjálfum sér eru heilbrigðisgögn. Þú getur ekki einangra gögn í svona appi sem ekki heilbrigðisgögn. Út af því það eru gleraugun, ef við getum sagt að þannig. Og nýja persónuverndarlöggjöfin sem ekki er svo ný lengur en sem var innleidd sumarið 2018 hér á Íslandi, sem oft er kölluð GDPR, kemur sérstaklega inn á þetta og hvað viðkvæm greinanleg gögn, persónulega greinanleg gögn eru. Og þar eru þetta heilbrigðisgögnin okkar það mikilvægasta sem við höfum, þau breytast aldrei. Það er bara gull. Svo ef ég vondikallan einhver staðar á internetinu, þá eru þetta upplýsingarna sem ég vil fá. Þegar fyrirtæki fyrir á hausinn, er það þessar upplýsingar sem ég ætla að fara að kaupa upp á því. Þegar ég er vondasti kallinn, og ég ætla að fara einhver staðar, ég ætla að kaupa mér mannesku sem geta hakkað, þá eru það þessar upplýsingar sem ég ætla að fá hakkaðar. Vitið þið? Svo þegar ég fæ spurninguna hvað er eiginlega að pæla, þá hugsa ég góða hluti. Ég held að við gerum hluti á Íslandi út af því við viljum það besta. En hvernig við gerum það skiptir máli. Halla, þú talaði fyrr um þetta app og talaði um hvernig þetta er auðvitað einhvers konar liðsauki við smitrakningu, ekki satt. En hvernig á að gera svona hluti? Hvernig eigum við, út af því þetta er svona svolítið fyrir ykkur að núti sem muni eftir kóngulómanninum, frændans Ben Parker sagði, with great powers comes great responsibility. Svo með þessum gögnum kemur gríðanlegt ábyrðasvið. Hvernig við förum við að, þú nefndi líka áðan með íslensku erfðagreininguna, glæsilegt og frábært fyrir fólk sem er sérfræðingar innan við þetta svið, en fyrir einstaklingin og persónavend einstaklingsins, þú veist, hvernig förum við að hátta tæknina við þetta ástand? Ég veit, þetta er svakalega stór spurning. Já. Ég held, fyrst þegar ég fór að velta fyrir mér þessu smitrakninga appi, þá eins og ég sagði áðan, þá var ég varð strax svolítið torþreykin. En eins og ég sagði áðan líka, þá er mjög auðvelt að leysa þessa torþreykni sem kemur upp í hugum, svona, kannski frekar tækni fólk sem vill vita upprunan að kóðanum og svona, það er mjög auðvelt að leysa það bara með nokkrum orðum á vefsíðu. Á hinbóginn síðan kemur það að þetta app er ekkert voðalega hættulegt í sjálfu sér. Við erum flest öll með þó nokkur upp í símunum okkar sem að eru að trakka okkur alveg mikið, ef ekki meira, á annan hátt. Og þá kemur spurningin, treysti ég embætti landlæknis betur en Google eða einhverju leikjafyrirtæki út í heimi? Hvernig er með fólki sem að framleiðir Pokémon Go eða til að taka eitthvað dæmi? Nú er ég ekki að halda fram að Pokémon Go sé endilega að trakka allar þínar ferðir, en það er til fullt af öppum sem eru að trakka ferðir þínar. Og hvað kemur fyrir þessu gögn? Hvar er þau vistuð? Ég veit það ekki, veist þú það? Hverjum treystir þið? Já, það er nefnilega mikilvægt, þú nefnir við erum með önnur upp, en ég veit það ekki, Helga Vala, er munur á að fyrirtæki safnar og vistir gögnum þig eða ríki gera það? Eða hver fær að setja reglurnar fyrir, hver má hvað og hvaða forsendum, því þessi nýja persónundalöggjöf setur frekar skýr mörk við hver hefur aðgengi að gögnum, hver má safna hverja og hvaða forsendum, hver má selja, hver má auglýsa og hvaða réttindi hefur einstaklingurinn til að bæði að breyta, takmarka eða eyða þessum upplýsingum. Því öryggi fjallar nefnilega ekki, og öryggi og samþykki sem þetta eiginlega er, fjallar ekki einungis um þegar þú opnar hurðina til að labba út úr heimilinu, hefur ekki hurðina að opna. Það er ekki eins og að þú leiðir einu appi aðgengi, þá getur alveg eins leyft öllum öppum aðgengi. Að það eru auðvitað munur, en hárétt eins og Halla segir, við erum nú þegar að leyfa öppum að taka, nýta og vinna persónulega greinlega gögnum okkur til þess að veita okkur einhverja þjónustu eða gleði eða eitthvað í þeim dúr eftir hvað app það er. En þetta samþykki, þetta öryggi og á hvað sviði það gildir, er ekki munur á að gefa fyrirtæki þessar upplýsingar og gefa ríkinu á þessum forsendum? Já, ég myndi, eins og ég skil þetta app, að þá er það ekki bara einfalt samþykki, heldur tvöfalt samþykki. Þannig að þetta er hvort tveggja, verður þetta nýtt til að aðstoða þig við að reyna að muna hvar þú varst á síðustu 14 dögum ef að þú greinist með COVID, en líka til þess að til þess að senda skilaboð á þá sem að þú varst með á síðustu 14 dögum. Og ég held að ég erði þessi milda típa og Halla erði þessi típa sem væri alveg brjáluð út í þetta, þannig að mér var svolítið áhugavert þegar hún fór að tala um að við værum með allt fullt af appi, af því að ég var lengi að velta fyrir mig hvernig stæði á því þegar ég var í lögmennsku til dæmis, mér varst það svo ógnalegt og ég held að þetta væri af því að Big Brother væri að vakta vördið hjá mér, af því ég lendi svo oft í því að fá viðskiptavin inn á skrifstofu til mín í viðtal og við töluðum saman. Og ég skrifa nafnið bara inn í tölvuna mína og svona, og í vörðskjal og er að pikka niður ýmislegt bara hvað máli snýst og svona. og svo fór viðskiptavinurinn út og svo liðu kannski 5 klukkutímar og þá kemur hérna á Facebook fólk sem að þú getur þekkt. Og svo var ég farin að finna þetta að sko ég var alveg viss um þetta væri hefði eitthvað með vörd að gera og ég var óhúslega nóju þar. Og svo hérna hugsaði ég, Facebook er að skanna tölvunum mína og eitthvað, ég var en svo fór ég að lendi þessu líka bara þegar ég var mætt í dómsal og ég sætt í dómsal og þar var ég ekkert að pikka neitt í tölvuna. Nei. Að þá var ég eftir heilan dag í aðalmeðferð, að þá fekk ég fólk sem þú getur þekkt og þá var það kannski sakborningur í einhverju ógeðslega brútal máli og ég bara, veitu hvað er þetta? Og svo áttaði mig á því að þetta er Facebook og síminn minn sem að áttaði sig á því að ég var stödd í sama herbergi og einhver og þess vegna sagði viðkomandi þetta geti verið einhver sem þú þekkir. Nei, ég meina þetta er raunveruleikin í dag. Ég vil líka taka það fram að ég er einmitt ekki með Facebook appið í símanum minn. Nei. Ég hef ekki verið með það lengi og það er góð ástæða fyrir því af því að ég er ekki til í þetta. En þetta er staðan okkar í dag. Við erum bara þarna og sko að því þú talar Pokémon Go sem gengur út á að staðsetja sig, það gengur út á það. Beinleinis, Facebook gengur ekkert út á það, hitt gengur út á það og ég veit sko hátt sett fólk innan lögreglunar sem með Pokémon Go í símanum sínum. Í vinnusímanum? Eða vinnusímanum, það bara bara með eitt síma og bara með Pokémon Go þú veist bara eins og sumir eru með eitthvað bubbles eða kappal eða eitthvað. Æ, skilurðu? Yeah. Við erum með þetta... Þetta gera Pokémon Go og sérstaklega tortryggilegt. Þú veist, þannig að ég mér var svolítið gott að heyra þig segja, við erum með þetta með fullt af svona, þetta er mjög afmarka verkefni sem er inn í þessu appi. Yeah. Gríðarlega afmarkað. Þannig að ég aftur segi ég, ef að þetta getur hamlað útbreiðslu, ef þetta getur komið veg fyrir ótímabært döðsfall, fjölda einstaklinga, bara þeim eiga síma minn sko, mér er bara í alvöru, ég er þar sko. Ég er bara alveg sammála, ég myndi vilja koma því út í kosmosið fyrir fólki sem að vinnur hefur verið að þróa þetta app að endilega kíkja á hversu mikið batteri í þetta app eyðir, þetta er að gera síman minn ónotæfan, ef þið vildi vera svo væn. Android sérstaklega. En já, ég held líka að ef við horfum til þetta apps, hvernig það er unnið, hvernig það var unnið, ég vil vita hver kom að þessari vinnu, ég vil vita hvaða mat var gert áður, ég vil vita hvernig þetta app getur verið misnota. Það er það mikilvægasta tól sem við höfum í tækni, er að hugsa sem vondikallinn og segja hver gæti og hvernig. Þú segir, já, ef þetta getur komið í veg fyrir, hvernig orðar þetta, ef þetta getur komið í veg fyrir döðsfall, þá megið þið eiga síman. Já. Sem er flott. En það sem ég hugsa er, þegar við notum hjálm, þegar við hjólum, hefum við sýnt að það sem að við getum stundum þegar við tökum eitthvað öryggisráðstafanir, byrjum við að haga okkur öðruvísi. Ég get alveg torfarast á hjólinu mínu hverskötu, það ég með hjálm. Ég þarf ekki að pæla í 2 metra regluna, ég þarf ekki að pæla ógeðslega mikið í þessu COVID-19 út í ég kom með appið. Nei, róleg. Appið er ekki vörd, sko. Appið er ekki, spritt. Er það ekki? Nei. Ertu viss? Ég er alveg viss. Útið öll gögnin er inn í símanum. Og ef eitthvað kemur upp á, þá er þetta allt bara þarna hvað sem er. Nei, alls ekki. Alls ekki? Nei. Útið ég hef nefnilega ekkert heyrt ég hef heyrt alls konar fólk vera bara þetta. Appið kemur ekki veg fyrir að þú smitist. Akkurat, og þetta er punkturinn. Já. Appið er ekkert öðruvísin að fara yfir vísareikningin og fara yfir símaskilabóðin, þá getur nokkurn veginn rekið þar á milli hvar þú búin að vera. En appið kemur veg fyrir að sá sem er smitaður fari út allt. Það verið að reyna að grípa fólk áður en það smitar út allt. Það er það sem verið að reyna að gera. En appið veit ekki hvenær þú ert smituð eða ekki. Eða nei, en sko sá sem er smitaður, appið tengir þennan smitaða við annað fólk sem er þá tjekkað. Er það samt að ég skildi þetta þannig að það væri bara verið að safna GPS-gögnum, það er ekki verið að ljóst, sko. Samstilla hvaða símar eru nálægt hvoraðurum, heldur er þetta bara GPS, þannig skildi ég það gæti verið rangt hjá mér. En já, það er bara mjög óskýrt. Þetta er spurning sem við höfum ekki ennþá fengið svona almennileg svör á. Jú. Hvort að það er verið að samtengja í rauntíma eða hvort það er eftir á verið að samfletja upplýsingar. Já, það er verið að kanna umhverfi viðkomandi einstakling sem er sýktur, ekki satt? Eftir á, já. Já, eftir á. Það er ekki hægt, það er ekki verið að rekja ferðir einstaklingsins í rauntíma allra, það er ekki hægt. Jú, það er ekki hægt. Við gerum það locally, þú veist. Já, en upplýsingar þar eru ekki unnar þannig. Nei, það er nefnilega þetta tvíþætta samþykki sem við vorum að tala. Nei, það er ekki hægt. Þá var ég verið að rekja ferðir allra 360.000 eða hvaða verða margir sem tengist þessu appi, alltaf, það verður ekki þannig, ekki rauntíma. Það virkjast þegar að þú kemur inn sýkt, þá ætlum við að finna út hvað hefur verið til þess að koma veg fyrir frekara smitt. Já, sem sagt eftir á. En það eru auðvitað rauntíma á símanum og svo er þetta tvíþætta samþykkið sem já, þú gefur, já. Sem er, þú veist, meigum við þá... Eftir að sýkt. Eða mögulega sýkt, þá get ég gefið þetta annað samþykki til þess að... En já, það eru appið blessaða, hefur marga góða hluti en spurningin er, já, ég hef allavega heyrt að það er bara, þetta er gott app út af það þarf maður ekki að pæla í þessu lengur. Ertu til ég að leiðrétta það? Ég reyni, en ég má ekki fara í kaffi heim til fólks lengur. Nei, veistu það mér... finnst þurfa að skýra betur nákvæmlega hver virkni appsins er að því að á einum staðstendur það er verið að ná í GPS-gögn, þinna ferða, það verða að vista þær á símanum og svo ef það kemur í ljós að þú ert sýkt þá gefur leyfi til þess að senda þessar upplýsingar til heilbrigðis yfirvalda. Og svo er einhver annar staðar það sem er talað um, það er verið að taka þessu upplýsingar og setja þær saman og finna snertupunkta og svo leiðis. Skil ekki alveg ef þú ert með GPS-gögnin lókali hjá einni mannsku, þú ert með GPS-gögn lókali hjá öllu hinu fólkinu, hvernig ætla að rekja þetta saman? Það meikar ekki sens, það vantar eitthvað inn í þetta púsl hvernig þessi virkni er og það finnst mér óþægilegt, það þarf að útskýra þetta betur. Að því svona hlutir þeir valda torþrygni að því að það vantar eitthvað púslana. Ég heyrði eitthvað geggja að viðtali nefnilega þannig að ég er að byggja á því. Já. Ég þarf bara að senda ykkur það. Endilega. Við erum að hafa nota tíman okkar hér og finnst að við erum búin að verja hann frekar vel. Ég held að það sem við getum hér í lokin allavega gert að hvetja fólk til að hlusta á þetta, sérstaklega fólk í tækni, fólk á Alþingi í stjórnsýslu, fólk sem er með mikilvægt ábyrgðarsvið akkurat núna og hvetja þess til að vinna í gagnsæi, hugsa nauðsýni þeirra aðgerða sem eru til staðar og að gæta meðalhófi. Og svo kannski hérna í lokin vil ég ekki bara þakka ykkur tveimur fyrir komuna og fyrir spjallið, heldur heilbrigðisfólkin okkar sem er að vinna stanslaust til þess að reyna að gera þessa ótrúlega tíma sem við erum í núna eins mögulega og góða eins og hægt er, þótt að þetta er algjörlega ódæmi gert. Svo já, semjið þið þarna úti, semjið við sjúkrunarfræðingana og gerið það strax. Og með þessum orðum ætla ég þakka þér Halla og Helga fyrir komuna. Takk fyrir.